Цӕгат Кавказы федералон зылды фӕндаггон кусджытӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц донивылдтыты рӕстӕгмӕ. Ӕдӕппӕтӕй фӕнысан кодтой дыууын иу фӕндаджы уадздзаджы, донивылдтытӕй тӕссаг кӕмӕн у, ахӕмтӕ. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты рӕстӕг бацӕттӕ кодтой ӕппӕт хъӕугӕ ӕрмӕг. Кусынмӕ цӕттӕ сты сӕрмагонд техникӕйы 167 иуӕджы ӕмӕ 400 кусӕджы. Профилон ведомствойы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй арӕзт ӕрцыд донивылдтыты ныхмӕ мадзӕлтты тыххӕй къамисы ӕмбырд. Ӕрдзон фыдбылызтӕ ӕрцӕуынӕй тӕссаг цы регионты у, уыдоны хыгъдмӕ хауы Цӕгат Ирыстон, Кӕсӕг-Балхъар, Хъӕрӕсе-Черкес, Дагестан, Цӕцӕны ӕмӕ Стъараполы край. Сарӕзтой мониторинг. Тӕссагдӕр фӕндӕгты иумӕйаг дӕргъ у 35 километры. Донивылдтыты рӕстӕг арӕхдӕр хауы майы мӕймӕ. Уымӕй уӕлдай ма фӕндӕгтыл рабӕрӕг кодтой ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгонд кӕм не сты, ахӕм 48 ахизӕны. Уым дӕр тӕссаг у фыдбылызтӕ ӕрцӕуынӕй. Ныртӕккӕ архайынц донвӕдтӕ расыгъдӕг кӕныныл.